Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырды номыл Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы сарӕзтой йӕ номыл бакастытӕ. Зындгонд поэты ном ӕрымысынмӕ ардӕм ӕрбацыдысты 11-ӕм хатт. Бакастыты архайдтой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Наукон-иртасӕн конференцимӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Се ппӕтӕн дӕр сӕ темӕ уыд Хетӕгкаты Къоста, йӕ цард, йе сфӕлдыстад. Куыстытӕ сбастой йӕ цардвӕндаджы алы къабӕзтимӕ. Конкурс рӕзгӕ фӕлтӕры миддуне кӕны уӕрӕхдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр. Жюрийы уӕнгтӕн ахӕм хуызы уыд ӕнцондӕр, литературӕ ӕмӕ сфӕлдыстадмӕ ӕмхиц чи у, ахӕм курдиатджын скъоладзауты агурын. Уӕвгӕ, конкурсы сӕйраг нысан дӕр уый уыд. Уымӕй уӕлдай ма хорз практикӕ у ахуыргӕнджытӕн, сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Къостайы аивадимӕ кӕй зонгӕ кӕнынц, уый. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты адих кодтой ӕртӕ къордыл – райдиан кълӕстӕ, астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кары сывӕллӕттӕ. Презентацитӕн аргъ сын скодтой жюрийы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Лӕвӕрттӕ радтой, йӕ хъомылгӕнинӕгты хорз чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕн дӕр. Ӕдӕппӕтӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл бакастыты сӕ курдиат равдыстой 40 адӕймаджы. Сахуыргӕнджытӕн ӕз ӕдзухдӕр фӕзӕгъын стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны афтӕ рӕсугъд дзурын сахуыр кӕ, уый стыр хъуыддаг у. Дзурдзысты абон дыууӕ ӕвзагыл дӕр, иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Фарон юбилейон аз кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ цыдысты иууылдӕр бакӕстытӕ сыгъдӕг ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ гыццыл зынгомау сӕм кастис, ӕмӕ уӕд загътам, дыууӕ ӕвзагыл дӕр сӕ кӕсӕнт, уымӕн ӕмӕ Къоста дыууӕ ӕвзагыл дӕр фыста.